Cuenta una antigua leyenda japonesa que en la fiesta de las estrellas, el amor de los amantes estrella es tan fuerte y poderoso que concede los deseos que grandes y pequeños cuelgan en papeles de colores de las ramas de bambú. Así comienza la leyenda de Tanabata. Tenko, el rey celestial que gobernaba el firmamento, tenía una hija llamada Orihime, la princesa tejedora de estrellas. Además de por su gran belleza, Orihime destacaba por su gran habilidad en tejer espléndidos trajes para todos los dioses del cielo. Cada noche se dirigía a orillas del río Amanogawa para recoger de sus aguas las estrellas más brillantes y hermosas y hacer con ellas unas telas de un brillo cegador. Era un trabajo muy duro, que no le permitía descansar ni un segundo, y la pobre princesa se sentía muy sola y triste. Un día, mientras tejía una de sus telas, se encontró a orillas del río al joven Hikoboshi, el pastor de nubes. Hikoboshi vivía al otro lado del río, y nada más cruzar el puente, los jóvenes se enamoraron a primera vista, y poco después se casaron. Los dos jóvenes estaban tan enamorados el uno del otro, que tras casarse y empezar a vivir juntos, ambos descuidaron sus respectivas tareas. Orihime dejó de tejer para su padre Tenko, y los dioses del cielo se quedaron sin vestidos de estrellas para iluminar las noches. A su vez, Hikoboshi descuidó su rebaño de nubes y dejó que las nubes se desperdigaran por el cielo, provocando lluvias y destrozos allá por donde pasaban. El rey Tenko, enfadado por la responsabilidad de su hija Orihime y de Hikoboshi, decidió castigarles. Los separó, uno a cada lado del río Amanogawa, y les prohibió volverse a ver nunca más. La princesa Orihime, muy triste por la pérdida de su esposo, rogó a su padre entre lágrimas que la perdonara y les permitiera volver a verse. El rey celestial Tenko, conmovido por la tristeza de su hija, le prometió que les permitiría reunirse una vez al año, el séptimo día del séptimo mes, siempre y cuando ella trabajara con dedicación y tuviera listo su trabajo para entonces. Sin embargo, cuando los amantes estrella lo intentaron, se dieron cuenta de que no podían cruzar el río que les separaba. Orihime lloró tanto que una bandada de urracas vino en su ayuda, para formar un puente de alas por el que poder atravesar el río Amanogawa. Las urracas les prometieron que volverían cada año, con la condición de que no lloviese. En ese caso, deberían esperar al año siguiente. Así, una vez al año, Orihime y Hikoboshi se reúnen en el cielo estrellado. Es tan grande su felicidad que se dice que conceden los deseos de todo aquel que se los pide, porque no hay fuerza más grande que la que procede del amor verdadero. Y Catacroc, este cuento terminó. Si te ha gustado este cuento, no dudes, suscríbete a mi canal, dale me gusta y compártelo en redes sociales. Mis cuentos te esperan.